Tuma yang dai ni gaw da, lamu mungdan de hkrung hkrang ai wenyi hte hpawn e shalun na hkrum ai re, da. English hku na gaw, Assumption of the Blessed Virgin Mary, ngu i, Mary Maria, ခန္ဓာနဲ့ဝိညာဉ် ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်ကို ပင့်ဆောင်ခံရတဲ့ပွဲနေ့ဖြစ်တယ်။ Masha mung gaw hkrung hkrang ngu gaw, anhte shinggyim masha gaw hkrung hkrang hpa rai si ai i? Hkrung hkrang n run na ni si na e ga tai mat kaba, anhte wenyi gaw sumsing mungdan de du ai she nga. Dai hte dai ni gaw, nu Maria gaw shi a hkrung hkrang n yet ai da, yaw, n si ai da, ga n tai mat ai da, shi a hkrung hkrang na wenyi ma rau, sumsing mungdan de woi shalun na hkrum ai. Ya, nanhte ni gaw kawng mi san na re, wa jau ai de baw byin mai nga i nga i, masha ni san na re, rai timung, anhte a makam hte ma hpa rai byin mai ai. Dai ni nawku hpung hta e, Chyum laika hta e, masha lahkawng, nu Maria hte na lai lam hta ga masha lahkawng, n si ai sha, sumsing mungdan de woi shalun na hkrum ai marai lahkawng nga ai. Ga shaka dinghta hta Enok ngu ai masha, dai Enok ngu masha gaw asak 600 ya na galu ai masha rai. Adam a aru ra ni hta na, dai lawm nang gaw hpung kaja ai masha byin na e, ram ram, abawng e lam hta ma dai, dai Enok ngu masha gaw, Karai Kasang a myit ra hte hkan ai ga, akyu hpyi ai, Karai Kasang a myit ra lam galaw ai, Karai Kasang shi hpe grai tsawra ai majaw, n si shangun ai sha shi hpe wa rai, sumsing mungdan de woi shalun la ai, da, ga shaka dingsa e, dai hta e lawm ai. Nambat lahkawng gaw wa rai, myihtoi Elia, na ga n e, myihtoi Elia shi n si ai. Shi gaw, shi si na ten, dinghta asak htum na ten hta, lamu mung hta na wan 40 wan gumra leng ngu wa na e, yu wa na e, Elia gaw kalang ta, lamu de woi la mu wa ai. Dai ni nu Maria ma de hku re. Nu Maria gaw, Elia a zawn, myihtoi Elia a zawn, Enok zawn, chyoi pra san seng ai masha re. Anhte dai ni shinggyim masha ni si ra ai, hpa baw majaw si ra ai, hpa baw majaw yat ra ai, mara a majaw re, npawt mara a majaw re. Ndai npawt mara a majaw anhte ni dai ni si ra ai, nu Maria gaw npawt mara n lu masha re majaw shi, hpa n si ra ai. Npawt mara n nga ai, tinang galaw ai mara mung n nga ai majaw, nu Maria gaw si na, yat na, n kaja ai lam hte hkrum na majaw shi gaw hpa n nga ai. Dai majaw nu Maria gaw npawt mara n nga ai, chyoi pra san seng ai, Karai Kasang a man hta e tengman n rit hpring ai wa, san seng san pra wa rai majaw, shi gaw wa rai, bai hkrung rawt ai chyeju, hkrai tana asak hkrung ai chyeju shi hkam la lu ai, da. Dai nu Maria chyoi pra san seng lam rai, dai ni wa dai ni na ai, shawng nnan na, ga shaka dingsa e, shawng nnan wa dai ni wa rai, Yawhan a shingna me na ga, jan hpe lawai na e, shata hpe kabye da ai a jaw, ngu yang gaw, shagan 12 hte galaw da ai jan mau hpe gawp ai 10 sha dan pru ai, da. Jan zawn hpung shingkang rawng ai, shingkang rawng ai, nhtoi brim ai, bu hpun palawng hpe hpun da ai 10 sha da lu. Yang hpa rai shata hpe kabye da ai, da. Jan shagan 12 hte mawn sumri jan mau hpe gup da ai 10 sha nu Maria re. Chyum laika hta tsun da ai, ngai dai na, kabu gara shiga hta Luka laika hta, Elizabet shi hpang nu Maria sa dan pru ai shaloi, nu Maria a shakram ai nsen na hte maren shi a kata kaw dat hkritung, San Yawhan gaw kabu na gum lawt ai ga ni sai. Nu Maria hkring nta mung Yesu Hkristu nau na sin rai sa. Elizabet hkring nta mung San Yawhan nau na sin rai sa. Kanu lahkawng shakram hkat ai zawn, hkritung na ma lahkawng shakram hkat ai hku rai nga e. Rai gaw, chyoi pra ai wenyi hte hpring nna san pra ai Elizabet gaw, nang gaw da, num masha ni hta na a lu ai jan rai ndai. Nye a kanu ngai kaw sa dam ai shaman chyeju ngai wa hpa baw galaw na ngai ging dan nga a ta? Ya gaw na, aru rat, nang hpe a lu ai jan, nang hpe dut ya ai, jahtoi ai, dai tsun lu nga lu sai. Dai hte, nu Maria chyoi pra san seng ai lam gaw e, Karai Kasang ni, chyoi pra Wenyi Karai Kasang ni, tsun shapraw ra ai. Karai Kasang sakse hkam ya ai, masha sakse hkam ya ai ni. Dai na, nang dum na re, chyoi pra nu Maria, nu Maria hpang, lamu kasa Gabriel sa kawan ai bai e, abaw sa na re, lamu kasa Maria e, nang Karai Kasang a man hta e myi man pa ndai, a lu ndai ngu ga ai. Karai Kasang a man hta e myi man pa ndai, Karai Kasang a man hta e chyeju hpring ndai, nga na e, lamu kasa wa tsun ai. Kasa gaw shangun dat ai wa, ndai gaw tsun u, yawng mayang ni gaw rai tsun ai. Karai Kasang hkum nan tsun ai ga re, lamu kasa tsun ai ga. Dai ni nu Maria hpe, lamu kasa tsun ai gaw, Karai Kasang hkum nan sakse hkam ya ga re ndai. Maria e, nang nye a man hta e myi man pa ndai, chyeju hpring ndai, chyoi pra san seng ndai, Karai Kasang hpe myit shapyaw ya ai, myit su ai kashu sha rai ndai ngu nna, Karai Kasang hkum nan shagrau ai ga rai sai, da. Dai ni nang ngai nga le e, anhte makau kabyin hta ma, nu Maria zawn chyeju hpring ai masha kadai nga a ta, ngu le e. Nu Maria zawn chyoi pra san seng ai kadai nga a ta? Nu Maria zawn mara n kap ai masha kadai nga a ta? Dai ni nu Maria sumsing lamu mungdan de woi shara hkrum ai ngu wa e. Nambat langai mi hte ngai gaw mara n kap ai jan de e. Nambat lahkawng, chyeju hpring ai, Karai Kasang man hta tengman dinghpring ai, tinang galaw mara mung n kap ai, dai zawn mai kaja ai masha re ai majaw, sumsing mungdan de woi shara hkrum ai gaw anhte kam ra ai. Kaja mung dai ni wa jang ni, ya wa jang grau, Roma mungdan hta e laga shing ai, ni ning nga ai laga shing ai wa wa re. Roma mungdan hta e San Peter hpe lup da shara, n rut n ra ni, San Paul hpe lup da shara, n rut n ra ni yawng nga ai. Dai ni nu Maria hpe lup da ai, n rut n ra mung n nga ai. Hpang majaw, nu Maria gaw sumsing mungdan de, hkumhkrang de hkawn, wenyi de hkawn, shangun na hkrup sai le, n rut n ra, yat ai, hten ai, tsam ai, ngu hpa n nga ai. Ya wa nan, sumsing mungdan de, hkumhkrang wenyi de hkawn, shangun na hkrup sai, ngu ai de, makam masham hku na gaw, anhte kamsham ra ai. Hpa majaw, dai ni, nu Maria sumsing lamu mungdan de woi shara hkrum ai gaw, nang ngai mung lani na nhtoi hta, anhte a hkumhkrang de wenyi de hpawn bai hkrung rawt na ngu ai e, nu Maria lam madun ai ga re e, shi kanu langai mi hku na, ten ni e, sha ni e, nu zawn sak hkrung re lu, nu zawn gaw sumsing mungdan anhte a kawa hte, anhte wa hte na sumsing mungdan de rau wa ga lu re lu, shi hkum nan lam wa na, shi hkum nan asak hkrung dan ai, shi hkum nan sumsing mungdan de lung wa dan ai, anhte mung yawng shi na hpa hkan ai re lu, dai hpe wa dan ni, galoi ma dum ra ai. Shi sak hkrung ai wa hta ngai sak hkrung ai, shi sa ai sha de, anhte mung yawng du ra, shakut ra ai ngu ga re. Ndai hpe anhte ni n-gun la ra ai ngu ga re. Ya dai ni, anhte ni lamu, chyoi pra nu Maria de woi shara hkrum ai ngu gaw, ndai hpe n-gun la na matu galaw ai. Anhte ni yawng mung nu Maria zawn, lani na hte hta, hkumhkrang de hpawn wenyi yawng hkrung rawt na e, nu Maria zawn sumsing mungdan woi shara na re, ngu hpe, shi dum ya mayu na, n-gun jaw mayu na, anhte hpe ndai poi hpe galaw ai re. Anhte a kasa ni a makam masham rai a, tara hkawng yang, anhte kasa ni a makam masham hkawn na re ga n-rai. Hpang shing na taw da, hkumhkrang de wenyi hte hpawn bai hkrung rawt na, Karai Kasang kaw nga ai, nga rai nna makam masham tsun saw ai, dai re. Rai timung, dai ni, sumsing mungdan de du na mu wa e, dai ni lu na sha na e, pyaw daw kadaw na e, hkum mara nga na gaw n du gaw, n du gaw. Dai ni mara n kap ai jan, nu Maria pyi, sumsing mungdan du na matu, shi a asak rai yawng hpe Karai Kasang hpe ap nawng nna shi daw jau lai wa e. Madu Yesu hte rau, Kalwari hpun de wudang rau hpai ngu nu Maria sha. Madu Yesu zawn wudang kaba hpe n hpai sha re. Shi gaw sumsing masin na tinang a kasha, lagu damya zawn ai nai a du a byen hkrum ai e, mara n kap ai tinang a kasha, o, lagu damya zawn ai nai ndang dan grau ai negri hpe nu Maria hkam sha ai gaw, kanu shagu dai hku rai nga ai. Dai majaw, mara n kap ai dai nu Maria hpe hkra mi hpuri hte sadu sadat ai rau wudang hpai lai wa ai law, nanhte mara kap ai ni gade ram shadu ra ngu hpe nu Maria tsun dan ai. Ya dai ni, nu Maria, shi zawn sumsing lamu du na gaw, nu Maria zawn asak hkrung na wa ai rai. Dai ni nu Maria gaw Saint Elizabeth hpe sa kawn ai, hpa baw de sa kawn ai rai. Nu Maria gaw Saint Elizabeth nga hkum byin ai, nga nasi shada grup rai sai. Saint Elizabeth mung shi gaw asak kaba yang she, nau nasi rai majaw, shi gaw ndai kana ba myen wudang yang tawn goi nga i. Asak kaba yang nau nasi byin ai yang gaw, shi hte jam jau na re, rai hkrut na, shat shadu na, ta seng na bungli, nu Maria gaw asak kaba kaji re majaw, nye kana ba hpe na sa hkrung nga re nga na sa ai. Saint Elizabeth gaw, "E, Maria e, ngai na, nau nasi byin na re, bungli ngu nna sa hkrung e," nna Elizabeth shaga ai n rai. Kanau Maria gaw chye myit dai, chye myit dai. "Aw, nye kana ba, jam jau taw na re, yak hkak taw na re," ngu ai, grung ni yu myit, chye myit dai myit hte sa hkrung ai. Nu Maria myit le, masha wa yak hkak timung, n mu masu su, n chye masu su, tinang hte hpa n seng ai zawn rai nna nga ai myit masa, nu Maria gaw n nga ai law. Dai ni nang ngai, hkra mi pru re ai ten da, rau jam jau hkrum ai re ai ten da, nu Maria kanu langai mi zawn, anhte nu Maria gaw akyu hpyi ni gaw, e, nye tin, nye sha, jam jau hkrum na mung ai, matsan chye hkrum na mung ai, nu Maria gaw de sha, anhte a majaw akyu hpyi ya rai wa sai kun, anhte n chye sha. Anhte nu Maria hpe chyeju kaba sai nu e, yak hkak ai ten da ngai kasha rai hkrum da majaw, nye a matu akyu hpyi ya majaw, chyeju kaba sai hkrum na rai, nu Maria hpe anhte tinang chyeju dum ga tsun sai, bawng ngu lai e. Anhte hpyi na re, kanu langai mi na yu na e ra hpe rum ya. Dai zawn masha hpe chye karum ai, masha wa jam jau ai hte e, kalang na chye karum ai, tsawra myit kaba ai nu Maria re. Tsawra ai hpunau ni, hpung masha ni, dai ni anhte a Wunpawng buga hta grau nna, dai ni mung dai mung na anhte a Wunpawng buga hta, dai ni majan na majaw hpyen yen yen ai, hpyen hprawm hprawm ai, shaning hku shaning dan sai lu. Dai ni anhte shara hta n mai kabai hkrat ai lu. Ya Hpakan bu ni, Seng Nau bu ni, ndai hpyen yen yen ai wa, Man Gaw bu ni, Nalai bu ni, Man Se, Man Je bu ni, Nmawk bu ni, hpyen yen yen taw ai, nta hkru mat ai, Lawa bu ni, anhte Wunpawng bu de hpa n seng ai la, anhte Wunpawng bu de grai rawt sa ai la, anhte Wunpawng bu de hpa n byin ai ga, n ngu ga, ngu le i. Anhte Myitkyina ga de grai rawt sa ai, anhte Myitkyina hpa n byin ai, Man Gaw hpa n seng ai, ndai hku n re ai. Dai ni anhte a nawku jawng wa hku jaw, hpyen yen taw ai htinggaw ni, 50, 60 na nga nga. Dai ni, hkra mi hpuri hte jam jau nga ai, anhte a kahpu kanau ni, anhte a sai daw sai chye ni, hkoi nga ma ai le, ngai hte n seng ai, n mu masu su, n na masu su, n chye masu su na, n mai nga ai. Anhte byin mai daram, karum hkrat ra ai, byin mai daram, anhte ni yu gawn hkrat ra ai. Yak hkak ai hte na, shaka mi hpuri shi matsun ai, anhte ndai zawn e hpunau ai rau hkawm sa ra ai. Dai majaw sumsing hkrun lam ngu ai marai langai sha n mai lu ai dai yawng, marai langai sha sa yang n hkap la ai. Tinang a makau grup yin ai hpung sha ni hpe, malawng nang ai hpe rau woi sa ai, rau rau dum sa ai. Dai majaw sumsing hkrun lam gaw hkap la ai, marai langai sha hkum sa ai. Tinang marai langai sha sa gaw, myit kaw na gaw, gaw lu yung ai tsun ai. Ngai asak hkrung na rai sai, ngai shat hkrum yang rai sai, ngai lawt yang rai sai gaw, ndai hpung sha gaw, tinggyeng myit, tinang a akyu hte myit, masha hpe myit tau chye, hkrum shanau chye ai myit masa nawng ai masha re ai, dai zawn ai masha gaw sumsing mungdan n mai sha ai. Masha hpe tsawra chye ai, yu lagawn chye ai, jam jau ni hpe hkrum shanau chye ai, dai ni anhte Wunpawng masha ni dai zawn ai myit masa le, ndai zawn ai hpyen tsinyam, hkrit tsinyam hpe rau tawt lai ra ai. Dai majaw, anhte ni masha shana lam ma mi tsun ai, anhte htingbu htingye, anhte makau grup yin, anhte yak hkak jam jau hkrum ma ai, galai ma ginra hta tinang hkum hpawng hta, tinang grai san ai na mai nga ai, yawng rau hpawng rau de na e, shang lawm ra ai shagu ra. Dai na e, nawku hpung lai e, jau ginwang shagu, sara ginwang shagu, Nawng hpung, La hpung, Ramma hpung, Ma Yesu hpung de, yawng yawng amyu myu hpawng na hpawng rai, bungli galaw nga ai, shang lawm ra ai law, shang lawm ra ai law. Tinang buga hta, tinang nawku hpung hta, galoi ma shang lawm ra ai, shamu shawt ai, masha rai tsaw ai daw jau lam hta, masha rai hkrung shingtau lam hta, shang lawm shakut ra, re yang hte, kanu chyoi pra ai Maria zawn, anhte ni kasi tai na e, masha hpe akyu jaw lu ai, nawku hpung hpe akyu